No, sería mejor. Con golpe se arreglan muchas cosas. Y dando un golpe lateral se arregla y lo está. Hola, ¿Qué tal? el apellido con el DNI y el apellido. Hola, la bienvenida creo que a todos. Vamos a hacer la ruta, yo soy Antonio, pero hay gente nueva que no me conoce y alguno de los viejos tampoco me conocía, porque suelo pasar desapercibido. Efectivamente, sí, yo me acuerdo muy bien de tu nombre también, es fácil de recordar. Entonces yo voy a ser el guía, el cierre va a ser Ramón, llevamos el chaleco naranja de momento, luego igual lo quitamos si hace mucho calor. Para la gente nueva, cada vez que encontremos un cruce, pues el guía va a dejar a alguien en el cruce para que no nos... I was the one to judge. You said you had enough and that you really wanna be with me. What you get is more than what you see. At first you struck me like any other girl that I could find. But when you looked me in the eyes, I knew that this was right. You're a pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. With you, with you, with you. Oh, with you, with you, with you. Oh, I was the one to judge. You said you had enough and that you really wanna be with me. What you get is more than what you see. At first you struck me like any other girl that I could find. But when you looked me in the Había un repechón ahí de la hostia, Antonio. Esto no es. this was right. You're No a sabéis pretty saber, girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. Pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. With you, with you, with you. Oh, with you, with you. Bueno, acabamos de pasar una de las trampas, Antonio. Ha caído Ángeles, no ha sido nada, pero vamos, Antonio tiene más trampas seguro. Hay que tener cuidado. ¿A que sí, Hilde? Bueno, vamos a ver. Show me who you are. Now we come so far. You're a pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. Pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. Pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my 35. En 12:35 y Antonio todavía no ha parado a tomar la medicina. A ver qué va a ser, Igual para probar, ¿eh? Bueno, qué bueno. Pues hay gente que se desayuna una tostada, le ponen el aguacate y por encima le ponen aceite. Pues yo con un poquito de queso, un poco de jamón. No, puedes poner queso, pero puedes poner también miel. ¿Es un bote? Una ferida. ¿Habéis visto a Antonio qué éxito tiene? Todo lleno de mujeres. Tienes que sacar una foto y poner ahí. You are what I waited for. Oh, you make me touch the
Sí, por aquí. sí, sí. Claro que sí. Sí. Desde que baja fijo. ¿Eh? Pero es un fraude, ¿no? Mentira, todo. Todo mentiras del día. Antonio, que esta diciendo fuente es de mentira, no está helada. No está helada. Está muy buena. Un poco... Es un servicio esto. Es para genial, hijo, ¿no lo veis? No me se te ocurra, ¿eh? Hay páginas. Venga, que no aguanto, venga, déjame que no aguanto. Déjame la cámara, que yo te grabo. No, me da entre un zurullo es bien grande, ¿eh? Nos están vendiendo la moto, pero si tienen ahí el motor. Ay, porra. Es verdad, ¿eh? Es que es un grifo, me cago en 10. Está ahí el precio. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're my one love. And I'm not saying lies. You're the one in my heart. You make me feel like I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I am fly. You're one love. And I'm not saying lies. Que va sola, ¿eh? Se va para con una... I was thinking back in time that late out. I know I was trying to face the things that hurt me so wrong. Sometimes I feel the loneliness inside me, yeah. I could run for a little hope, baby. You see me there, 'cause I'm looking for a little hope. You push me back, but I get up for a little hope. You see me there, 'cause I'm looking for a little hope, babe, for a little hope, baby, yeah. I was thinking back in time that late out. I know I was trying to face the things that hurt me so wrong. Sometimes I feel the loneliness inside me,